wabarakatuh. Manga lusud ku sa tian sia kanu agama Islam. Ya den pagan-paganayan na manginsukurun tanu sa lekanin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sa di pamun ka namakasampay menem su manga umul tanu sa kanu nia a gay, nia a ulan-ulan, nia tanu den sa kanu ulan-ulan nu Sha'ban. Amaingka pagilayn tanu na masubasa na menan den sa bungawan su Ramadan. Na kagina ka maitu na nia ba i maudu ku a nia na kaifa nastaqbilu Ramadan. Nia nin munasabah na entu ba kagina megan pakarunggu su ulan-ulan nu Ramadan. Nia maudu na idsa. Panun kun i kadsakaw-sakaw tanu sa kanu Ramadan. Ya nin maana nastaqbilu, kena saki bu a pedsagutun. Amaingka idsan su sia na katawan sa lekitanu na paman bu i kadsakaw-sakaw tanu sa kanu ulan-ulan nu Ramadan. Seka Abu Jan na upama nin, e? O, magkuasa. O, ya Allah. Kira-kira ku na entu ba. Harga palit ini. Kira-kira ku na di miugsar, di sumumpat ura nia nin. Kumanan. Na panun i kadsakaw-sakaw tanu sa kanu ulan-ulan nu Ramadan? Makaupama tanu sa isa a upaman. Upama saki, seka, ka aden bagayun tanu na apia ngin pan na makaidsa nengka sa ginawa nengka i ten i namba bagayun nengka. Ten i bagayun nengka nan. Ngin, ten i ngan nin. Ngin i nadapik nin i namba bagayun nengka nan. Mapasang i imu ka sa airport, upama ka baya nengka bagayun sa airport, di nengka katawan i bagayun nengka ka antu makatug ka sa airport sa di nengka maayaw. Di nengka masalubung, e? Panda. Masalubung. Aden mun taga gina bero. Bagayun nengka tu. Uway, na entu ba. Kilalan tanu i bagayun tanu sa ten i namba. Upama nin ka aden man bisita nengka a pakauma sa bisita sa ka German, TTH upama nin. Na apia ngin pan na makaidsa nengka ten a namba, si Presidente Duterte. Upama ka presidente na kaenggan nengka sa aga sa kaliparu nengka bun. Ipawn i kaliparu nengka sa upama ka upang sa walay nengka na tig nengka sia apia ngin pan na tig nengka sia maayus ku i walay ku a nia. Di mapakay sia nin mauma na nampun i manga kulambu. Na da makapanapu. Na entu ba, kilalan tanu i bisita tanu. Nia ba, maupa ku na inan, kuli isip ku. Uway. Na Ramadan. Kilalan tanu sa nganin a Ramadan. Ngin i kinamaana nu ahlul lugha sa Ramadan. Iganat sa nganin na kilalan tanu i ten su Ramadan, shahru Ramadan. Ka endu tanu pakadsabutay. Tembu madakel i pedsagad i Ramadan, da makasabut, da bun mana rage nanggula, kagina da nin mun sabut i ten su Ramadan. Ngatantu ini katupana, sa nia mabansa betu, tupan ka ngatantu, ka kolini, tupan ka bensa pero. Na kinamaana nu ahlul lugha, kapantekan nin, upama ka pangilin ka sa Maqayisul Lugha li Ibni Faris, na Ramadan tig nin, ya nin pakatulu tig nin yadullu ala hiddatin fi shay'in min harrin wa ghayrihi. Farramdu harrul hijarati min shiddati harri shams. Ya nin kapantekan antu na, amaingka mbitialan ta i kayaw a nia, Ramadan a nia na, mana tig nin, su watu tig nin na mayaw iyan. Na entu ba. Lu ba kinua i Ramadan anan, ramd. Lu ba kinua sekanin. Amaingka padsalusuan ka sa kanu manga hadis. Na su Ramadan, shahru Ramadan, su puasa, na yaghfiru dhunub. Pakaampun. Sabap sa su ramd na mayaw sekanin, na ya nin maana na katutung nin su kabalusan nengka. Na namba si Ramadan. Na kilala ta su nganin, i maana na ngan a Ramadan, i maana nu kadtalu sa Ramadan. Su Ramadan, ilan tanu pedsekanin sa kanu manga ulan-ulan a linabit u Allah Subhanahu wa Ta'ala sa, "Inna iddatash shuhuri indallahi 12 shahra fi kitabillah." Pedsekanin sa kanu manga ulan-ulan a 12 sia sa kanu linabit u Allahu Ta'ala i 12 ulan-ulan, na pedsekanin sa kanu entu ba i kasiaw sekanin sa kanu talitiban u manga ulan-ulan. Allahu Akbar. Na patalusan tanu i bitiala tanu antu sa ulian na kinabangan. Su Ramadan na pegkilan tanu paguna bagu tanu makapuasa. Makatanipa mambu ka makila tanu sa ya bisa pugay pan i puasa. Kauma nin. Na entu ba su Ramadan. Amaingka pangin ka i bilangan na Ramadan sia kanu manga ulan-ulan na ikasiaw sekanin sa kanu manga ulan-ulan. Na su Ramadan, marakel i nadtapik nin a manga mapia. Marakel i nadalem sa kanu ulan-ulan u Ramadan. Marakel i nanggula san sa kanu namba a ulan-ulan. San ba natabu. Na ya den persamba na su Qur'an, sia ba initulun nu Allah Subhanahu wa Ta'ala sa ulan-ulan a Ramadan. Sia ba nakatulun sa ulan-ulan a Ramadan. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. Sia ba initulun nu Allahu Ta'ala su Qur'an sa kanu ulan-ulan u Ramadan ba nia. Na nia ba Qur'an, na nia ba i Qur'an ba nia gabatia tanu. Initulun nu Allahu Ta'ala su Qur'an a naralem lun su tutu. Naralem, marakel i naralem lun sa kanu Qur'an. Tutu kanu manusia atawa ka langun den. هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. Sia ba natabu sa kanu ulan-ulan u Ramadan. Na namba i Ramadan anan. Ped sa kanu nadalem sa kanu ulan-ulan u Ramadan. Na nia ba Ramadan ba nia na sia lun ba su Lailatul Qadr. Kilan tanu su ulan-ulan u Ramadan ka nia ba i natanggit a Ramadan a nia. Kilan tanu su mapia bagu tanu bitian i panun i kabaluy tanu sa kanu Ramadan. San den sa kakila tanu na lu ba mambu munut i kapamantag tanu sa kanu naralem sa kanu ulan-ulan u Ramadan. Sia ba su Lailatul Qadr. A tig u Allahu Ta'ala, إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر. Tig u Allahu Ta'ala, خير من ألف شهر. Su Lailatul Qadr amaingka matabu nu taw entu ba sa kanu kasimba nin na tig nin خير من ألف شهر. Mas temu atawa ka mas mapia kanu langun-langun. Na ka ya bi 80 lagun entu ba i su ibadah nengka ba matabu na ya nin ipegkua na ya nin equivalent upama nin. Na ya bi 80 lagun. 80 lagun enggu ya bi 3 lagun antu, kinakuinta lun. Na entu ba. Na entu ba, shahru Ramadan anan. Kilalan tanu ngin i topic nin, ka endu mapia i kaalaw tanu. Upama ka masia i topic nin, na masia bun a tig aki makaalaw tanu. Uway. Na su Ramadan, na fahuwa shahrur rahmah wal ihsan. Namba ulan-ulan a Ramadan ba na ulan-ulan a limu. Ulan-ulan a limu. Ya nin katakapa sa limu na su kapuasa na su Allahu Ta'ala mismo i bamasu. Di ngka katawan i karakel a pahala a makua nengka. Sia kanu hadis, na tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Kullu amali ibni Adama yudha'af, al-hasanatu ashru amthaliha ila sab'imi'ati dhifin." Qala Allahu azza wa jalla, "Illa as-sawm, fa innahu li wa ana ajzi bih. Yada'u shahwatahu wa ta'amahu min ajli." Langun-langun a galebek na pedtakep-takepen nu Allahu Ta'ala. Su mapia na 10 timan i kapedtakep. Taman den sa makauma sa 700 takep. Ya tabia na di gataw pegkuinta na ya su puasa ba antu. Na namba i puasa, namba i Ramadan anan. Su Allahu Ta'ala illa sawm wa ana ajzi bihi, tig u Allahu Ta'ala. Saki mismo, tig u Allahu Ta'ala, i bamasun. Su Allahu Ta'ala mismo i bamasun su puasa. Tembu antu di katawan. Na namba su shahru Ramadan. Su puasa na tu ba, sia sa kanu hadis menem na tig nin sia, "Wa Ramadanun ila Ramadanin mukaffiratun lima bainahun, majtunibatil kabair." Su puasa na, su pageletan nu puasa na gaampun. Su puasa kanu nia puasa nia taman sa kauma nin ba nia na gaampun su manga kabalusan tanu. Ya tabia na su manga masela. Kapantekan nin. Na namba su Ramadan. Na su Ramadan, na amengka ya tanu ilen su manga hal salaf, sa di pan pakauma i Ramadan ba nia, na pendua silan. Na mulan pan i pendua nilan den i mauma nin i Ramadan ba nia. Maitu bun makalipus i Ramadan na pendua bun silan sa matalima i su puasa antu a naipus. Na su Ramadan, kilalan tanu, ya ka mabit sa nia na pegkilalan tanu i nganin i narayum sa Ramadan anan. Na tu ba. Ya tanu nalabit antu. Su Ramadan, na sia ba initulun su Qur'an. Sia ba initulun su Qur'an, sia ba su Lailatul Qadr. Amengka matabu nu tu su tu ba a gay sa pedsimba sekanin sa kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala, tu ba a magabi na khairun min alfi shahr. Na kagina ka maitu na, panun ba i, sia tanu ron sa panun i kambitiala tanu sa panun i kaalaw tanu sa kanu nan a ulan-ulan. Na ya tanu kaalaw sa kanu ulan-ulan nu Ramadan, na ya tanu ron pagan-paganayan anggulan na kandua. Kandua sa mauma tanu. Maitu ba. Ya tanu ron pagan-paganayan anggulan na indua tanu i mauma tanu i ulan-ulan a Ramadan a nia. Mangeni-ngeni tanu sa Allah Subhanahu wa Ta'ala i pasampay nin su manga umul tanu sa kanu ulan-ulan nu Ramadan. Sa kena entu bu, ya tanu kasampay lun na mapia su lawas tanu. Mapia su manggiginawa tanu. Ka endu tanu makapuasa. Endu tanu makatawi su pedtawi. Endu mapia i kabatia tanu sa kanu Qur'an. Na tu ba i pagan-paganayan, tu ba pedtalun ku antu su manga halus salaf, su manga nauna a manga timpu na nem ulan pan i kapegkauma na Ramadan na pendua ren silan sa pangeni-ngeni sa kanu Allahu Ta'ala i pauman silan nu Allahu Ta'ala sa kanu ulan-ulan nu Ramadan. Sabap nin sa kanu kasela nu narayum sa kanu ulan-ulan nu Ramadan. Maitu ba amengka makalipus mun su ulan-ulan nu Ramadan, na pendua bun silan sa taliman nu Allahu Ta'ala su puasa nilan, su manga simba nilan sa kanu tu ba a ulan-ulan nu Ramadan sa nem ulan bun. Na pendua nilan sa, hu Kadnan ku, talima ka su langun antu a galebek ku. Na ya ikarua, i alaw tanu sa kanu ulan-ulan nu Ramadan, nastaqbiluhu bit taubati ila Allah. Taubat. Alawn tanu sa kanu kadtaubat, ya nin maana na pelinisan tanu su ginawa tanu. Pelinisan tanu su ginawa tanu sa kanu langun u kabalusan antu a nanggula tanu. Taubat tanu. Para makauma su ulan-ulan nu Ramadan na mapia su, ngin kuana, napipian su pamusungan. Migkalinawag su pamusungan sa kanu dala kabaradusa nin, mapia i kasimba nengka sa lekanin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sarta su Allahu Ta'ala na kalinian nin a i taw a pagtawbat. Sia kanu hadis, "Allahu ashaddu farhan bi tawbati abdihi hina yatubu ilaihi min ahadikum kana ala rahilatihi bi ardi falatin fanfalatat minhu wa alaiha ta'amuhu wa sharabuhu, fa ayisa minha fa ata shajaratan fadtaja'a fi dhilliha, qad ayisa min rahilatihi, fa bainama huwa kadhalik, idh huwa biha qa'imatun indahu fa akhadha bi khitamiha, thumma qala min shiddatil farh, Allahumma anta abdi wa ana rabbuk, akhta'a min shiddatil farh." Su Allahu Ta'ala na kalinian nin a taw a pagtawbat. I taman a kalini nu Allahu Ta'ala sa kanu katawbat u ulipen nin, na mana tig nin su isa sa lekanu, zinakatawan sa lekanu, upama ka linemaya ka hamba sa sahara anan sa desert anan, muka sa ledsan, upama nin. Na su paganay nia nin gamit a manga unta. Saguna nia, mau high-tech ka, tiyaker, upama nin. Na langun a gamit nin na lupa sa unta nin ba tu. Upama ka saguna langun a kuyagan ka nan sa tiyaka. Sangka sa sahara anan sa disyerto anan. Na ya nanggula na sabap sa kanu kuana na su nataring i unta nengka anan. Ya nengka pinggula mambu tig ka, tinti na kupana nia sa unga kayu. Na endu makabutaw i unta anan na lupa langun a kagamitan nengka. Na inanggula. Ya manggula na taw amengka maitu ba, nan sekanin sa sahara, lupa i ig nin, lupa i pegken nin. Amengka da makabutawan i kuana nengka mindarekaw. Na lupa i kuyagan nengka, na i manggula nengka, lenusan ka. Lenusan ka. Ka mawaw ka. Na taman sa pangena ki kuana nan tu intu ba nakabawang i unta nin na upama na lupa langun a pegken nin. Taman den sa tinamanan den sa kinapangeni nin, nawaw, taman sa namakatulug tig a nia hadis a. Kinaupama nu Rasul sallallahu alaihi wasallam. Endu makatulug sekanin, ya nin kinambamata, na nakanan den sa kasangulan nin su unta nin a lupa langun a pegken nin. Na ya taman sa ya nin nadtalu na Allahumma anta abdi. Allahumma, ya nin nakadua seka tig nin i ulipen ku. Ya nin nadtalu na sabap sa kinagagaw nin, na entu den nadtalu na Allahumma anta abdi wa ana rabbuk. Ya nin nadtalu seka tig nin i ulipen ku, saki Karnan nengka. Sabap sa kinagagaw nin. Na kena ka, ya nin kahanda antu na Allahumma anta rabbi wa ana abduk. Na limambu sekanin antu. Uway, nabaliktad. Maitu ba Jerman. Uway. Tu ba i nadtalu nin sabap sa kanu kuana. Tu ba su Allahu Ta'ala. Kita naman. Sige, sige. Okay, okay. Uway. Time pa. Na. Entu ba i nanggula nin, nakasaliu, sabap sa kinagagaw nin, na su Allahu Ta'ala ashaddu farhan. Su Allahu Ta'ala mas magagaw sekanin sa kanu kinagagaw nu ulipen nin a maitu. Na ya ikatelu a kaistiqbal sa Ramadan, istish'arul fadlil azim wal ajril karim al mutarattab ala siyam. Ya ikatelu sia na giginawa ka sa tidtu-tidtu a kanggiginawa. I na kasela na pahala a manga galebek san ba sa gatabu sa kanu ulan-ulan nu Ramadan anan. Giginawa ka sa mapia, giginawa ka, pakasela ka sa ginawa nengka. I su manga galebek san ba, simba san ba, na masela pan i pahala nin lu sa kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Man sama Ramadanan imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbih." Tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam, entain i puasa, sa ya nin kapuasa na palitiaya nin sa kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala, endu jinake nin sa kanu pahala a da ibenggay nu Allahu Ta'ala sa kanu entu ba a puasa ba antu, na ghufira lahu ma taqaddama min dhanbih. Maampun su langun-langun u kabaradusa nin a nauna. Na entu ba, giginawan tanu sa ginawa tanu, ipakasela tanu i puasa anan. Nia ba i istiqbal tanu, kajakaw-sakaw tanu sa Ramadan. Ka ped a manga taw na pakauma i Ramadan a nia na tig nin sia, abaten su manga film a kuana ka paman. Ka sa kamamaga nia, taman sa magariba. Pila ka, sa paganay upama nin. Pila ka CD gatamat. Pila ka CD. Na entu ba mambu i pag-istiqbal sa Ramadan. Na limban nin tu. Kena maitu i kapag-istiqbal sa Ramadan. Ya nengka pegkuana tingka langun na kuana ni manga film sa na kuana a batag. Na limban intu kapag-istiqbal. Uway, na entu ba, bebenan tanu i ka-istiqbal tanu sa kanu Ramadan. Kena ya pag-istiqbal ini maya. Na bebenan itu maya ba. Masa ka magabi a di ta temug ka para mapita antu na di madsagipa taman sa mauma pedtulug bu. Na lius ka sa kanu kapayanan nu Ramadan. Na namba i Ramadan anan. Na entu ba, giginawan tanu i kasela na pahala a naragam sa kanu ulan nu Ramadan. Na ya ren persia na su Ramadan na mantu ba, marakel na yabit tanu, na ragam i endaw ren i ka uman na Ramadan a nia na, endaw ren i pagan-paganay ba sa Ramadan ba na pembukatan nu Allah Subhanahu wa Ta'ala i surga nin. Sia kanu hadis, na إذا دخل شهر رمضان فتحت أبواب السماء وغلقت أبواب جهنم وسلسلت الشياطين. Pembukatan, pembukat su manga bengawan nu manga langit. Sia kanu ped a riwayat. Sia kanu riwayat, فتحت أبواب الجنة. Pembukatan su manga bengawan nu manga paraisu. Narus Ustaz. Paraisu. Pembukatan. Uway, Tagalog. Maitu ba. Pembukatan nu Allahu Ta'ala. Endu وغلقت أبواب جهنم. Pebpintuan su langun u bengawan u naraka. Pebpintuan pan. وسلسلت الشياطين, pamawiken su manga setan. Pembukatan su surga. Ipeg-close man su kuana, manga naraka, ipeg-close su naraka. Na ika nggitu kalebihan na Ramadan a nia, kapayanan na ulan nu Ramadan. Na namba giginawa ka entu ba, bukatan den su surga. Ya nin maana intu, binukatan sa leka su surga, pinintuan sa leka su naraka. Na panun pan i di nengka kasurga sa binukatan den? Ya nin maana deban ka ren di kalurup. Ya nengka pan bawangan i pinintuan antu. San ka sa nabukatan a. Uway. Di mapakay u kabawang sa close antu, ka di ka makalurup. San ka sa open a. Uway. Tu ba i mafhum nin. Uway, mafhumul mukhalafa man i. Na kagina ka maitu na ya tanu persia a pag-isti'dadan sa kauma na Ramadan na al-ikthar. Ya tanu kuana na, sia pan ba sa ulan nu Sa'ban ba nia na pakarakelin tanu i kabatia tanu sa kanu Qur'an. Kagina nduken antu ka pakarakel nengka kabatia sa Qur'an? Kagina magayam den i dila nengka antu, na mauma i ulan nu Ramadan antu na malemu ren gaid i kabatia nengka. Upama ka sinipu sa lagun ka makasakaw makakhatam, amaingka mia pan ba sa di pan kauma i Ramadan ba nia ka pakarakel nengka i kabatia nengka, na gayam den i dila nengka na kabatia, ka pila nengka ren ukitan, mana bun i nan. Amaingka anan nengka malimunes gaid na amaingka unan a di nengka pan gaumen i penggulana, ka panakuraken nengka ren man temandang, na ya kauma na entu ba na narakurak nengka ren gaid na malemu ren i kaukit nengka. Na mambe nan. Nia pan ba sa di kauma i Ramadan na pakarakel ka ren i kabatia nengka sa Qur'an. Kagina para galindeg ren. Galindeg ren i kabatia nengka antu sa mauma antu a Ramadan. Upama ka ya kinakhatam sa kanu nipu sa lagun i kesa na ipasad nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, kena makesa bu. Kagina mangkas ren i kadtagu nengka. Ka ba, amaingka narakurak ren gaid anan ka migkatilak ren, na mbira i kadtagu nengka sa malimunes pan amaingka matilak ren. Na namba i manga upama na mas kuana matakapa. Uway. Pakarakel den i kabatia ka mauma i Ramadan antu na mapegka sa kanu marakel i mabatia nin. Na su kabatia sa Qur'an, sia sa kanu hadis na masela pan i pahala nin, ka kalima na tig nin, alif lam mim, telu ka kalima intu ba. Na uman sa ba 10 hasanah. Na pedtakep-takep nu Allah Subhanahu wa Ta'ala intu ba. Na namba i pedtrainingen den i ginawa. Mana bun kuana na kapembaula Jerman. Bagu kapembaula, training ka, da kapembaula sa kuana sa Jerman, da si. O na. Uway. Iba di pembentuk sa tu ba, bagu kapembaula na. Warm up, tu ba. Na su manga salaf na, unan a pakauma, unan a di pakauma i Ramadan na pagaraken nilan i kapebpuasa nilan pan. Kena kapembatia sa Qur'an. Ya kapebpuasa nilan ba marakel i kapebpuasa nilan. Su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mismo na amaingka ya nengka ilen su hal u Nabi tanu sallam na mas marakel pebpuasa bun sekanian sa sunnat sa manga ped a shahr. Ugaid na amaika sia ba sa Sa'ban na mas maraki kapuasan. Kagina entu pedtraining nin i ginawa, da kauman na Ramadan anan, na di nengka ged masagipa i mawaw ka. Kagina entu ba, da pan mauma i Ramadan na mipuasa ka den. Na ka-warm up ka, tig a basa na pembawa nia. Kabaitaw a mbawa, da ka pembawa, na apia ngin pan a maitu ba. Paminta mo sa manga awas. Peteguy. Kagina di kapakay na endaw den i kinamana kapembawa na umuru pan sa nin sa kulta. Kay anin kapasad a sua-sua. Tu ba. Na maitu i mangguet a mambu. Di kami sa kita. Di kinamana Ramadan, paganayan pan a uan-uan a Ramadan, tig nia, pupus na mana ku. Na maitu i nangguan nin. O di ka masa ka sa da nengka ma-training muna i ginawa nengka. Na entu ba training ka muna i ginawa nengka. Sa mia ba su Nabi tanu sallam, na maitu ba, mas maraki kapuasa nin sa mia ba, su Sa'ban ba nia, na papekaraki nin kapuasa nin. Bira sa kanu kajunat nin, na bira i kajunat nin sia ba sa puasa Sa'ban pan ba nia ka, entu ba. Mana mukaddimah ba. Maitu ba. Kagina ka maitu, namba i kabagistikbal sa Ramadan. Na Ramadan, na pipenan tanu ka entu ba. Na ya sia ikaped den, na ka panun i kaistikbal tanu na aqdul azmi sadiq ala ightinamihi wa imarati awqatihi bil a'mali salihah. Ya tanu sia ibasad sa ginawa tanu, na pamanin ka su uan-uan nu Ramadan antu na ipus a ratu ged makapamikag. Na ipasad nengka sa ginawa nengka tig nengka nia ba uan-uan a Ramadan na ibira ku sa kanu naipus. Ibira ku sa kanu naipus a manga Ramadan na nakaukit sa umul ku. Ya ka den giginawa na tig nengka nia den ba i akhir Ramadan. Ka nia nin mana batay ka den, pamanin. Ugaid na entu ba i giginawa ka na azm. Tig nengka sia, nia ba uan a Ramadan ba nia na kanu naipus a ya ku kinakhatam sa Qur'an, kinabatya sa Qur'an na nakisabu i kinakhatam ku. Ulian da aku makakhatam. Tig nengka nia ba guna, nia ba Ramadan, apas ki makhatam ku i Qur'an a nia sa kabatya ku. Umbal ka sa barnamij nengka para makhatam ka sa Qur'an. Na entu ba, pepenan tu. Maazm. Ya pidtalu azm, kuana ka sa ginawa nengka ba, maitu ba, ipasad nengka sa ginawa nengka, pakasaya ka i kapasad nengka sa ginawa nengka, tig ka nia ba uan-uan a Ramadan na bira sa kanu manga Ramadan a nakaukit. Na nia ba i giginawa na di nakatawan sa lekitanu. Falaw sadaqullaha lakana khairan lahum. Kagina ka maitu, na persia, adet a katuntayan nu di nakatawan sa lekitanu sa unan a di pan makauma i uan a Ramadan ba nia na al-ilmu wal fiqhu bi ahkami Ramadan. Nia ba na importante ba nia. Sa kanu di nakatawan sa lekitanu, i katawan tanu i manga atulan a Ramadan a nia. Katawan tanu i manga hukuman sia ba sa manga Ramadan. Uway, unan a di pan pakauma i Ramadan, na ipanuntutan tanu i ngin i makabatal sa Ramadan. Ngin i manga bawal sa Ramadan anan. Ngin i makabinasa sa Ramadan. Ngin i makabatal sa Ramadan, ngin i di kapakay a nanggulan sa Ramadan. Ngin i maka, tu ba, kailangan a katuntayan nengka tu ba. Kena du patuntayan ka maya sia sa Lailatul Qadar, pembitialan i manga ahkamus siyam. Sia sa Lailatul Qadar, upama na maya du pembitialan, na kaya ba du puger i Ramadan, na kinaukit a Ramadan. So, na du ka patuntayan, na kaya ba du puger. Ya nin mana panun sura, na kaya ba du puger antu kinapuasa nengka. Da ka katuntay i maya manga hukuman lu sa kanu entu ba a kutika. Ya nin mana kapakayan sa nabinasa sa puasa nengka. 2 minutos. Okay. Na maitu ba, mangingidsa tanu ngin i makabinasa sa kanu puasa tanu. Ka mapasang ged tanu katawan sia sa ulian nin. Ka kanu gunu na kaya ba du puger antu pamanin. Na kagina ka maitu na urasan nia mau pejuntuk ren. Na ya ren ulian sia na kandua pamanin, na pakalibesen tanu su kandua sa kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala, sa masampay tanu su uan-uan nu Ramadan, upama nengka masampay tanu su uan-uan nu Ramadan, na ipasad tanu sa kanu ginawa tanu i nia ba uan-uan nu Ramadan na bira ren sa kanu uan-uan nu Ramadan a nakaipus i kanggalebek tanu sa kanu manga ibadah, istikbalen tanu sa mapia, ka mapasang a benal i makauma i bisita sa leka, amaika mauli, na maraki i madtalu nin, sa maya intu ka si kuana antu raku nin sa sagipa sa mapia. Ya mapia ba na madsakaw-sakaw nengka sa mapia su bisita nengka, na entu ba, sia kanu pinakamapia ren a benal a nanggulan tanu, taman a di pan mauma intu, na ndua tanu sa kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala, pakamasampay tanu su ulan nu Ramadan. Sa ya tanu kasampay na mapia su manggiginawa tanu, mapia su kanggugawas tanu, para mapia su kapuasa tanu mambu, mapia su kasambayang tanu, mapia su katawi tanu, mapia su kabatia tanu sa kanu Qur'an ka mabagel tanu. Tantu ba tig i Imam Nawawi, ya ren mapia tigin sa kanu, qala Imam Nawawi rahimahullah fi kitab al-Adhkar, i'lam annahu yustahabbu liman tajaddadat lahu ni'matun zahirah aw indafa'at ni'matun zahirah an yasjuda shukran lillahi ta'ala aw yuthna bima huwa ahluh. Fakam min rajulin kana yusalli bijanibika fil qiyam al-'am al-madi wa huwa al-an yarqudu fit turabi yantadhiru da'watan salihah, wa law qila lahu tamanna laqala sa'atan min Ramadan fakun anta huwa. Kagina ka maitu na tu ba i kadtalu ni Imam Nawawi, kapantakan nin den tigin. Na ya ren mapia bu na sa kanu taw a mambagu-bagu sekanin i limu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, na makasujud sekanin sa kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala, sa shukran lillahi Subhanahu wa Ta'ala, atawa ka makadsuku-suku sekanin kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala, sa kanu langun u limu nu Allah Ta'ala sekanin. Na ya ren pinakamasla a limu nu Allah Ta'ala na magus u taw i nia ba ulan nu Ramadan, na pakauma ba nia. Kagina ka maitu tigin, na di pila-pila bu tigin sa kanu manga taw, di pila-pila bu sa kanu manga taw, atawa ka isa kanu manga pagari tanu i kanu naipus a Ramadan na pedsambayang tigin sia kanu pagubay tanu, ugaid na endaw ren sekanian? Umana bu tigin ka idsan nengka sekanin tigin sa ngin den i kalinian nengka, na ya nin madtalu na tamanna, wa qila lahu tamanna laqala sa'atan min, ya nin madtalu tigin na pia sa oras bu tigin sa kanu ulan nu Ramadan a makambalingan aku tigin. Na tu ba i mapalengan nin na pia sa oras bu. Na kagina ka maitu na pagkabibiag ka pan, ari ka ren mangatiu ka pan sa pakuburan na makapalengan nin ka i makambalingan ka, pagkabibiag ka pan na nia tanu pan, na mamakut tanu ren ka namba i kanggubasa nu manga taw a nauna sa lekitanu sa kanu pakuburan nin, na makambalingan silan sia sa kanu dunia, para bu makasimba sa lekanin a Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li sa'iril muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Assalamu alaikum. Jazakallahu khairan. Ini matayan su mic. Jazakallahu khairan Sheikh Usama Abu Shaddad kanu entu mapia topic nakaenggay nin sa lekitanu. Kagina ka maitu, na kagina entu manga nanguna, na ya question na sia salkanu pakatumba. Bali, nasimulan na natin yung iilan sa, o napasukan na natin ang iilan sa mga usaping pambatas. Okay, pambatas na related sa siyam. So, open ang mga mashayikh natin kung meron kayong mga katanungan. And then yung magtatanong, dapat meron din siyang papremyo. Okay? Para sa sasagot sa kanya. Okay? Kasi kami, nagtatanong kami, may papremyo rin kami. Okay? So, joke lang yun. Yung gustong may linawin, magsabi lang at ipaparating natin sa ating speaker, ating lecturer. Barakallahu fikum jami'an. Nag-adhan kanina, so yung hindi pa nakawudu, pwede nang unti-unti magwudu na para hindi mahaba yung pila mamaya. Susundan natin ito ng isang lecture ng ating Sheikh. Bago ang kanyang lecture, pag-isa tanong muna. Okay. May tanong. Tanong tungkol sa, para di na makalimutan yung lecture na dumaan. Papaano ako, halimbawa, ako, gusto kong makapag-khatam. Ibig sabihin, gusto kong mabasa ng buo ang Quran, pero hirap ako. Papaano ako magwa-warm up ayon sa term na ginamit ng ating sheikh, ating lecturer? Papaano? At kung kailan? Sinong sasagot? Okay. Punta yung gustong sumagot? Ha? Okay, dalawa na. Pangalawang tanong, kasi dalawa kayo. O, dalawa lang muna. Teacher Kos. Nasaan yung ating lecturer? Oh, wala pala dito. Okay lang, marami namang nakarinig eh. Okay. Sheikh Usama. Okay, nandyan na siya. Pakinggan mo, may sagot. Ang tanong ay kung papaano magwa-warm up para mag-prepare sa pagbabasa ng tatlong beses sa loob ng isang pagbabasa ng Quran ng tatlong beses buo mula Fatiha hanggang Suratun Nas sa loob ng Ramadan. Papaano at kailan? After Ramadan o during Ramadan o? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saki si Abdus Sattar Abidin from District Harun Al-Rashid. Bali, nia ku sagut sa kanu, ay, Tagalog ba sana? Ay, pwede sa. Nia ku ipedsagut sa tuya idsa antu na su amaingka magan makatingguma su Ramadan, na trainingen su ginawa sa kanu kabatia sa kanu Quran. Tu ba sa maitu kagina nia tu pura nalabit i ustadz antu na su manga sahaba na nia nilan galbek sa kanu magan Ramadan atawa mugut pan su Ramadan, na pedtrainingen nilan den su ginawa nilan sa kapembatia sa kanu Quran para mapasad nilan sa kanu timpu a ulan-ulan nu Ramadan. Shukran. Ngin i tama? Okay, masha Allah. Kuan kun, Sheikh Usama, seka mismo i kalinian nilan na makineg silan makadtalu sa tama atawa ka mali. Tama, tama, tama. Okay. Okay. Tama. Ikadua a question na very simple. Okay? Basic. Ikapila a ulan-ulan su Ramadan sa Hijri, sa kalendaryo a nia penggamiten tanu, Muharram, Safar, taman sa Dhul Qaidah, Dhul Hijjah. Ikapila i Ramadan a nia? Kailangan ka i clue? Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saki si Rohain Talyuti from Barang Magini. Bali, ya ku antu kagina nasabutan sa kinadtalu nu ikapila na ikasiaw. Sigurado ka? Okay, na nasugat. Nasugat. Masha Allah. So, sekanu papamilin kanu saguna. Uway, basta satiman bu, di nu maipada. Uway, na pundutan nin i kalinian nu. Uway, samaya pinapamilin silan, san i kalinian nilan sia. Uway. Si brother pan. Okay. Bali tundugan tanu sa kanu lecturer tanu, a ya nin makanggay salkitanu a topic na Uway, ya nia topic ni